This afternoon for that side for Makepe, na for Maturité side, dem meet up wetin? Dem meet up some die body for some pikin for 9 moon wey mami e born am, e throway am. Na for that side so for Maturité side wey dem meet up the pikin. Inside the same tori for this afternoon, we go tell wuna palava hospital dem. The other time we show wuna hospital for side for Mabanda wey dem abandon. This time we go take wuna too go just for corner for burial ground. Na for people dem dey sabi for Mabanda side, some hospital dey dey. Since wey dem make hospital, dem never use the hospital. E dey na for only inside fence. We go turn back for talk that palava too for back burying ground side wey dem put Kotobas, Mutumbu man for ground. We go tell wuna too this other palava wey dey happen, palava PADEEC wey e don lost sotey 20 of e party people dem for inside Douala here. The party people dem dey vex for seka say wetin? Dem say their own president, Oga Jean de Dieu Momo, e no be ask dem question before e be go sign book say e wan tanap for back Nkunkuma as wey vote for get new Nkunkuma e get for pass for inside we country. Big pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say person wey e no get sense, if dem give yi ngrimba, e go only turn na kolo man. I say person wey e no get sense, if dem give am ngrimba, one time, one time, e go be na kolomental person inside this arraignment. Hon Etuge Divine for Isokolo for Limbe, na yi send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon. We glad say wuna don sidon for before tele for look wetin wey dey pass for inside country. We go start na for inside Douala here, na for that side sef for Maturité, as wey dem call am Collège de la Maturité, wey dem call am so, country people dem, for inside place wey dem call am say Bepanda side. Na for side that wey e dey so dem meet up some die body. We dey waka small small with Oga Ni John Fru Ndi sef sef, wey e sef sef be take we, or Pa Fru Ndi, dem dey call yi na Fru Ndi for this side for Douala, wey take we so we enter for inside the place. Na the pikin that, wuna no fit for see am, but na 9 moon pikin, 9 moon pikin, no be na say 9 years, 9 moon pikin wey some woman e born am, e go throway am for inside dirty place. Only people dey wake up for this morning time for meet up that pikin wey e don already die. Hand for pikin e be dey na for on top e head. We understand why we no be fit for show wuna that one for seka normal law wey e dey am. But we own country people dem, dem don turn na tori people dem. All man e dey struggle for take e own image. Sotey e dey go down sef for go film the pikin wey dem don meet up, 9 moon pikin wey e don die so for that side so for corner Maturité. Na mami this wey e own pikin don lost since, since. E don take opportunity say this pikin e don die, e dey beg that girl. Why e go manage kill pikin, then e go throway am? So e be dey na big big trouble for inside this palava for talk say e dey so. Some one dem dey wey dem dey find pikin, other one dem, dem don finish born pikin sotey dem no like am, dem dey throway am. So na the thing that wey e wake up people dem for that side so for Maturité side, na for Bepanda side so for this morning time for inside Douala here. Innocent 9 moon pikin wey dem don born am, throway am for that side so, country people dem. We go left pikin wey dem throway, we enter for inside palava for cargo dem. Better thing dem wey dem dey abandon, the thing dem dey rotten. We be first show wuna some hospital for that side so for Apicam for inside Mabanda. This other hospital wey we dey show wuna, this one e dey na for inside fence. Since wey dem make the hospital, no one man e never enter for that hospital. I say no one eye man. Na yi wey people dem dey ask question whether this house na over money wey Cameroon get am, sotey e dey only go build na house, e don be na specialist for build na house, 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 country people dem, abandon the house dem wey dem no dey use am. Na another hospital this, just for corner place wey dem dey call am say wetin? Burial ground for side for Mabanda, for people dem wey dem sabi am, place wey dem bury that Mutumbu man wey dem dey call am say Kotobas. Na just for corner dey wey e dey so this hospital wey wuna dey see am so e dey dey. Since dem build this hospital, no one doctor e never enter for dey. People dem dey ask question. Wuna see the fence, no? The fence na boundary with the burial ground people dem. You understand? Side for burial ground e dey na for the other side. Then for this side na the hospital. So na for tell we say e dey so we country get money sotey e no know side sef for keep money. Na hospital that wey dem don make am since, dem no dey use am. The house e just dey so, dem don put gate, lock the house, no man e no dey use am. Minister for sick people, you go get better answer for give we inside this story. Why wuna dey make hospital, then wuna dey leave am, dem no dey use am? Na say the hospital land e no be dey na correct land? Na the big big question that wey people dem, dem never fit for answer inside this tori for this side. We never finish with Mabanda. We go so so talk palava for dirty for inside market, but this one na dirty wey e dey for corner something. Na the thing that wey e catch ambassador e eye. Dirty full up for inside market. Dem dey talk say sick for cholera e dey like say e dey, but people dem no dey so so hear. Even company sef dey carry dirty sotey today company never sabi say e get for comot people dem dirty. But the thing wey dey sweet me na say na only for corner dirty wey for Douala people dem like for make their business. You understand? Na for corner dirty wey people dem like for make na business. E don turn na normal country fashion for dem say any side wey dirty dey, dem must make business. You dey see the mami, you dey see mami dey peel banana just for corner side wey dem dey make dirty. People dem wey dem dey lazy, wey dem no fit buy banana go peel am, dem go come buy banana wey mami don peel am. You dey see am? Dem come buy am, then go cook am for house. Na for wusai mami dey peel banana so? For corner dirty. E dey like say Douala woman dem or business people dem and dirty come be na one thing. You understand? Dem be na two and one, or na one plus one na two, no? Then the thing wey dey sweet me plenty na say market, inside market, some place dem dey wey dem dey empty, wey people dem sef sef dey fit shidon for inside market, but dem no fit. You understand? Dem no fit shidon for market. Dem dey instead comot na outside market, na for road wey e dey sweet dem plenty for go sell. You understand? Na for outside wey e dey sweet dem for go sell. See as wey market don rotten inside Mabanda market. Market don rotten. See the one dem for this side too for outside. Confusion for okada and motor. Motor don kick okada. Na for here wey people dem like for make their business. But the thing wey dey sweet me wey I don ask, I dey so so ask question: why e be say for Douala people dem dey do the thing na opposite? Dem get small open place for inside market for sell, dem no dey sell for market. Dem dey instead come make business for road. If accident happen, e kill some person, dem go talk say dem never open dem store. And for inside the same market wey we dey talk, dirty and chop, wetin dey happen? Make we hear wetin wey some mami wey dey sell chop for that side for Mabanda sef sef e talk for we. Yes, na me dey for Mabanda market, and the market be too bad. Mud dey inside market wey no dey wey we fit buy. Me, I be buy am, I dey cook chop sell for Africa. So most of the people dem, dem dey run dem inside market. Pikin dem dey for road, dem dey sell, woman dey sell for road dey, and e be too risky because as that people dey sell for road, wey African motor dey pass, wey e fit jam pikin or any woman dey sell. But woman dem dey run for come for inside market because market no fine. So make the government try for see wetin wey e fit do for inside the market. The market be too bad. Place dem just be mud, mud. Big hole dem dey all side. But some of we, we dey struggle for come inside come buy. We be forced to come. For seka say we market e wowo plenty, plenty people dem sef be na people dem dey decide better na for go sell for corner road wey if motor make accident, e go fall on top dem. Na which kind na sense that? Make we hear wetin wey Pa talk for we own man Romanus for that side for Mabanda. I buy the dirty wey we get am for market. We dey beg na delegate say make e take care for we. And wey the dirty dey give we sick. Every day wey dem dey try move, e dey go make e get 1 week, dem no come move. All the market dey smell na smell. But dey give we all mosquito, give we all kind kind fever, give all typhoid. We dey beg say government, delegate make some movement for we for market, for inside market. Our market, Mabanda market. Mabanda market get plenty people, like 4,000 people. Wey dem fit try, just maybe make say dem get sick. Dem fit leave am for quarter. For quarter get many people. Dem go root. For market, e get like 4,000 people. The other dey hamburg we for here. With that water wey dey comot inside leak, all the landlord dey try say dem control we for market. Say dem leave we for quarter, we fit try. And we for quarter no dey flop. For here, back dey na every day flop, every day flop, every day dem try for move am. Every day we get the same problem. Yes, na people dem that for inside Mabanda market side. Plenty palava, plenty problem dem wey dem get for that side. We go left Mabanda market, even as we go so so enter for market small time. We take wuna go for Mboppi side for talk palava say road e no be dey pass for Mboppi side the whole Tuesday for seka say motor e make accident enter for inside church. Lucky say no man e no be dey for inside church time wey this accident e happen. This ngongoro wey e carry on top e container, tori wey e enter for we ear talk say na brakes e craze, na so too steering sef sef for motor e spoil. One time driver e enter na for inside church. Na for seka why that wey see inside motor sef sef, motor sef sef e dey show say old age e don catch am. Na okada for some person wey dey work for corner wey motor e come so e chakara am so for back, as wuna dey see am. Northwest 368, motor sef sef e no get e own matricle number, whether na for before or for back motor, no matricle number e no be dey for dey. Plenty confusion e be dey for the motor for seka say wetin e make accident for corner gendarmerie place for Mboppi. Gendarme dem say na dem get for lookot the case. Police dem too dem talk say no way, na we we get for lookot case. E make am plenty plenty people dem be get for suffer for waka so for that side. Make we hear wetin wey some one padi man wey e sef sef e be shidon for side wey accident be happen, e talk for we. Just so for go for side Mboppi. For before rain finish, and volant too don cut for inside. How don cut so, e take the two, e go set for go now, come go downwards. Which side driver for motor dey? E dey for cellule for Mboppi, yeah, for gendarmerie for Mboppi. E jam any person? Two people. No, no man, no jam no man. Jam only the motorcycle, no jam no man. Then which side person for motorcycle dey? E dey for magasin dey work. E don park for there. E mean say e no touch you? No, no touch you, no touch you. So na the accident that wey e be pass for Mboppi for church wey wuna dey see am so. Lucky say no man e no die. Now so we go take wuna enter for inside Mboppi market wey confusion sef sef e be happen for dey this morning time. Na for seka say wetin, na some two store dem inside the Mboppi market. Tori wey enter for we ear, e dey try for tell we say store e dey na family store so for that side for inside Mboppi, wey some other family people dem sef sef dem be get for come enter the store dem. According to tori wey enter for we ear, money wey people dem dey pay for inside the store, e no dey make am. So big big talk e be happen for inside Mboppi market for seka say wetin, dem no dey pay money for the right people dem, and e be be na palava say wetin, one family man e be get for pay money, e give am for other people dem. So e be dey na palava for lock the store dem for inside Mboppi market side. After wey e dey so, other family people dem no dey chop, so the family sef sef all dem be comot outside today for talk for the two people dem wey dem dey shidon for inside their store. Dem say na papa left store dem for back, so e be dey na palava for small fight wey e be happen for inside that side. So for seka palava money, rent wey dem dey pay am for the store wey e no dey meet up all people dem for family. So family sef sef e comot for come talk for people dem for that side say make dem lock the store dem. E be dey na big big talk, but anyhow we no be get fight. Na palava for follow for back for inside police, according to wetin wey e enter for we ear for this palava for that side so for Mboppi market this morning time. We enter now for inside politics. Country people dem, for politics side, we talk palava PADEEC, na party for Jean Dieu Momo, as wey dey call yi, Jean de Dieu Momo, as wey dey call am. Sabi say padi man, e don lost sotey 20 people dem. Yes, dem dey call yi na Jean de Dieu Momo, wey e dey so e don lost sotey 20 people dem for e party. All e party people dem, dem don join enter for inside Cameroon Renaissance Movement. Sabi say na padi man wey e be be for before for sign among the 20 political party dem, say dem go tanap straight for Nkunkuma as wey vote for get new president for country e dey happen. So all the party people dem sef sef, dem say e no be ask dem before e be wan take that kind commandia or decision. So one time, one time, dem talk say better na for dem for join Cameroon Renaissance Movement, wey na Maurice Kamto e party. So 20 party people dem for PADEEC, dem don cross carpet. Dem dey just now with Maurice Kamto e own party. This one e dey happen wey small time sef sef campaign e dey come, and sabi say dem sef sef dem dey vex after wey their own president e decide for go sign book say e go tanap strong for back Nkunkuma as wey new vote for get new Nkunkuma for country e get for happen for number 7 day for October moon 2018. So 20 people dem, dem don cross carpet. As wey people dem dey cross carpet, SDF people dem sef sef dem get their own thing wey e dey hurt dem for mind. Make we enter for inside SDF their own palava. SDF their own, e dey hurt dem na right for inside their mind. As wey vote too dey come, president for SDF for that side for Centre Region, e don talk say that pacha wey e dey ever happen all time wey president vote e dey happen, e no go pass again for this time. Wetin be SDF their own cry? Na say wetin? Make dem comot all place wey dem dey vote for inside presidency, for gendarme place and for inside chief dem. So people dem for that side for Yaoundé, president for SDF sef sef, e don dey show we all the place wey e put mark. So na place wey elect am, e get for comot vote place for inside dem. E move am na for place, e keep am for place wey all man e fit for vote. Dem dey try for talk say dem no understand for seka why wey Nkunkuma e go comot for go vote for outside. Then dem dey so so left place dem for vote for place dem like chief house, for inside gendarme place and even for inside presidency. Dem don go meet up people dem for elect am for talk for dem. Dem be don promise dem say 8 days dem go give dem answer. 16 days don already pass, dem never so so get answer. Now so SDF for people dem, SDF for Centre Region, dem don talk say small time dem go make waka for talk say this kana thing dem no like am at all at all inside this palava. So country people dem, so dem talk say all that place dem wey dem dey vote, dem must dey na for public place, no be na for inside presidency or for gendarme place or for chief house. Now we go take wuna go for Buea. We talk this palava for waka wey be pass for inside Buea yesterday. Plenty people dem be check say e no go pass, but Oga Ekema Patrick, e last last e make e peace waka for inside Buea. One e be dey na say make dem left all the Igwe dem wey dem be catch dem for that side so for Southwest, wey people dem be catch dem. After dem be waka waka from Bongo Square sotey dem land for inside governor office. As wey dem enter for governor office, Oga Bernard Okalia Bilai sef sef e take one time for talk for dem say chief no be na only for Bakweri peoples, but na say dem too dem dey helep ngomna for rule. Inside the same palava, Oga Mayor e try for talk say wetin? Palava for all the people dem wey dem don dey die plenty. E talk say make wetin? Say make governor sef sef e be now like a referee for inside field for ndamba, make e dey blow, then e left the other one for dem. But sabi say Oga Okalia Bilai e talk say two bad e no fit do one correct thing. So for seka that one, e don talk say no man e no get for fight e friend, make peace e dey. And Oga Ekema Patrick too, e talk say all Anglophone conference wey dem dey talk say go happen for Buea, e talk for before governor, no be na say na ambassador don talk am. Oga Ekema sef sef talk for before governor say wetin? Say e dey so dem no want that ndongamen for all Anglophone conference for happen for inside Buea. Say dem no dey dey on top that palava. But sabi say all the one dem so e dey happen for time wey e dey so Oga Ekema Patrick sef sef, after this waka and after wey dem left all the chief dem wey dem catch dem, e don talk say wetin? Say e dey so all people dem wey dem be lock their store dem, their business place, make dem open am, dem start for work. Sabi say Kamamburu dem sef sef, Ketu dem, Nye dem, all dem be dey dey for corner as wey dem be dey make this waka from Bongo Square sotey dem reach for that side for governor office. So three thing dem wey e be dey for inside that waka. One, e be dey na say make dem left all chief dem wey dem be catch dem. Before the waka be wan reach, all the chief dem, dem be don comot. Number two thing, dem say this palava for all Anglophone meeting, Oga Ekema talk say e no want am for inside Buea. Number three thing, dem say make governor sef sef e left dem, make dem handle this palava people dem wey dem don dey die anyhow. Governor e deny, e talk say no way, no way. If one man e don first do some bad thing, other man e kam do another bad, e no go helep no nothing. So for seka that one, e say e want na say make na peace e dey. So na just for short thing that wey be pass for that side so for Buea yesterday for inside waka for peace wey e see people dem for other place, dem kam join Oga Ekema Patrick for waka. But sabi say, except otherwise, since morning time, people dem wey dem be lock their business place, dem get for don open for start sell. That one na the sorry heart wey Ekema Patrick e give am for business people dem for Buea wey be don lock their store dem, say make dem chakara all thing, dem fit start sell. E don give dem sorry heart after wey chief dem comot. So we remain for inside Buea for talk say some two-day ndongamen for palava for peace, palava for democracy and for palava for people dem for look out thing wey dey happen for Northwest and Southwest, e go finish today for that side for Center for Human Rights and Democracy for inside Africa. This idea e comot na for Barrister Agbor Balla Felix Nkongho sef sef, wey e give invite for some people dem wey dem comot for other country, like this woman wey dey talk, e comot na for Mali side. Then another party man sef, wuna go see face, e comot na for that side for Nigeria. People dem wey dey dey so, dey dey for inside the ndongamen, na woman dem wey dey don hear bad for seka this palava for Northwest and Southwest. Dey dey try for talk for dem say war, e no mean say you fight war with war. Na say when you get war, for shidon for one place, you talk with the people dem. The ndongamen sef sef, e go finish today for that side so for Buea, and na idea for Barrister Agbor Balla Nkongho Felix. Na tori that. Before we finish, we take wuna go for that side so wey dem call am say Bonaberi. Sabi say small small pikin dem dey for holiday just now, and for the holiday, dem don gather pikin dem wey dem comot for different different side dem for inside Cameroon. Na palava for youth camp wey na church, Presbyterian church people dem sef dem dey organize. E dey na for keep pikin dem for inside place wey e dey so dem go so so member. No be na palava for left pikin dem dey turn turn, dem dey only go for holiday classes. Na for make pikin dem too understand say Papa God yi talk too e dey. So the youth camp na for teach pikin dem too how for read Papa God yi book and for teach dem other small small thing dem. As wey I talk for wuna, plenty people dem, plenty young people dem comot for different sides. You get one dem dey comot Buea, one dem dey comot Yaoundé, one dem comot Bafoussam. All dem dey dey for Douala here for youth camp wey e concern na only young people dem wey dey dey for inside holiday. Outside class, e fine say make dem put their head too for some other thing dem. No be na only for be for WhatsApp, Facebook and some kind small small thing dem. But na for teach dem some other small small thing dem wey dem no sabi and wey teacher dem, dem never finish teach dem. Make we hear wetin wey some people dem wey dey dey inside that youth camp dem get for talk for Chief Robert Mukube yi microphone. Na an annual issue wey e no get boundary. Na my number 5 years this for come for experience this type of great atmosphere wey e be organized every year. This program, I be opportunity to attend because na number 5, e be na very wonderful experience for me for get for be here. I be blessed say wetin for my experience, I no just come as I dey come come. Like one of my testimonies I go share now be say wetin I be be that kind person wey I be be an asthmatic patient. I just get the hand of God and I be healed. I bless the camp for wetin e don do for my life. We dey try for encourage the public say many people no know about this Presbyterian youth camp. E be a program wey we dey try for teach the pikin dem, because plenty pikin dem with their school and with a lot of involvement with the social life, their phones and many other things, plenty of dem no dey get time for understand God. Plenty of dem no dey get time for get fellowship with God. Dem no know how for fast. Dem no know wetin we mean by fasting prayers and the rest. You know, the little time wey pikin dey get am, e dey go directly for yi phone after school. And so this, e be the program wey we dey try for train pikin how for relate to God. Na my So after that, people dem sef sef wey dey dey na part for lookout this pikin dem wey dey dey for quiet time, we be talk, Chief Robert Mukube, e put yi microphone too for the person wey e dey for before, wey na Pastor Tabe Pascaline, Tabe Pascaline. Make we hear wetin e get for talk. Annual issue wey e no get boundary. Even though e be organized by the Presbyterian Church in Cameroon, e no mean say people dey no be Presbyterians, make dem no come. Even though e dey between Bonaberi and Fako North, e no mean say people wey dey dey out of these two presbyteries, make dem no come. We just bless God say this year we get pikin dem from six other denominations wey dey come for come celebrate this youth camp with we. I dey beg all papa dem and mami dem say during holidays we get money for send pikin dem for holiday classes after dem don dey study the whole year. We no leave dem rest. We say make dem go holiday classes for 1 month. This one na just 1 week. We dey beg dem say, we know say education without Christianity is nothing but barbarism. Make dem come so that we fit continue the work wey pastor dem dey do, Sunday school teachers, elders dem dey do on Sunday. Make we get this 1 week for really impact dem intensively so that dem fit. So, country people dem, na for with that small pikin their small gathering we finish tori for this afternoon. We no go fit for enter for newspaper. For people dem wey dem want so so for join we, make wuna sabi, for wuna wey wuna dey outside country, we go get another rebroadcast for tori for 1 o'clock, for 12:30 for this side for Douala. So if you dey for outside, you fit so so look wetin wey happen. But you fit so so join we too for YouTube. You find we for inside YouTube, you go follow tori wey we don talk am. If no be so, even for Facebook sef sef, you fit join we, you put your comment. Anything wey dey happen for any side wey you dey, you fit write we. We go come meet up you one time for see as wey the thing dey happen. Pidgin News, Equinoxe TV, na we Facebook that for that side so for inside palava for tori for inside Equinoxe Tori House. So, country people dem, na so we finish tori for this afternoon. We get plenty people dem wey dey make tori happen fine. I wan say big thank you for Francis Boyom, e dey for yi own side. Big thank you too for Nadine Guafo, e dey for yi own side. Then Da Silva Michael, e too e dey for yi own side. We wan thank all that people dem wey dey put their hand for say make tori waka fine. I member you, Romanus Chair for Mabanda side, and even you, Frundi, wey you sef sef you bring we that tori for woman wey e born, e throway pikin for 9 months for that side so for the Panda Maturité. Ambassador sef sef be dey talk bon appétit for all man wey dey chop. Na sotey for some time, wuna hold am tight. Me dey peel banana so for corner dirty. E dey like say Douala woman dem or business people dem and dirty come be na one thing. You understand? Dem be na two and one, or na one plus one na two, no? Then the thing wey dey sweet me plenty na say market, inside market, some place dem dey wey dem dey empty, wey people dem sef sef dey fit shidon for inside market, but dem no fit. You understand? Dem no fit shidon for market, dem dey instead comot na outside market, na for road wey e dey sweet dem plenty for go sell. You understand? Na for outside wey e dey sweet dem for go sell. See as wey market don rotten inside Mabanda market. Market don rotten. See the one dem for this side too for outside. Confusion for okada and motor. Motor don kick okada. Na for here wey people dem like for make their business. But the thing wey dey sweet me wey I don ask, I dey so so ask question. Why e be say for Douala, people dem dey do the thing na opposite? Dem get small open place for inside market for sell. Dem no dey sell for market. Dem dey instead come make business for road. If accident happen, e kill some person, dem go talk say dem never open dem store. And for inside the same market wey we dey talk, dirty and chop, wetin dey happen? Make we hear wetin wey some mami wey dey sell chop for that side for Mabanda sef sef e talk for we. Yes, na me dey for Mabanda market, and the market be too bad. Mud dey inside market wey no dey wey we fit buy. Me, I be buy am, I dey cook chop sell for Africa. So most of the people dem, dem dey run dem inside market. Pikin dem dey for road, dem dey sell, woman dem sell for road dey, and e be too risky because as that people dem sell for road, wey African motor dey pass, wey e fit jam pikin or any woman dey sell, but woman dem dey run for come for inside market because market no fine. So make the government try for see wetin wey e fit do for inside the market. The market be too bad. Place dem just be mud, mud. Big hole dem dey all side. But some of we, we dey struggle for come inside come buy. We be forced to come. So, for seka say we market e wowo plenty, plenty people dem sef, business people dem, dem dey decide better na for go sell for corner road wey if motor make accident, e go fall on top dem. Na which kind na sense that? Make we hear wetin wey Pa talk for we own man Romanus for that side for Mabanda. I buy the dirty wey we get am for market. We dey beg na delegate say make e take care for we. And wey the dirty dey give we sick. Every day wey dem dey try move, we dey go make dem get 1 week, dem no come move. All the market dey smell na smell. But dey give we all mosquito, give we all kind kind fever, give all typhoid. We dey beg say government, delegate make some movement for we, for for market, for inside market. Our market, Mabanda Market. Mabanda Market get plenty people, like 4,000 people. Wey dem fit try, just maybe make say dem get sick. Dem fit leave am for quarter. For quarter get many people. Dem go root. For market, e get like 4,000 people. All that dey hambock we for here. With that water wey dey comot inside leak, all the landlord dey try say dem control we for market. Say dem leave we for quarter, we fit try. And we for quarter no dey flop. For here, back dey na every day flop, every day flop, every day dem try for move am. Every day we get the same problem. Yes, na people dem that for inside Mabanda Market side. Plenty palava, plenty problem dem wey dem get for that side. We go left Mabanda Market, even as we go so so enter for market small time. We take wuna go for Mboppi side for talk palava say road e no be dey pass for Mboppi side the whole Tuesday for seka say motor e make accident enter for inside church. Lucky say no man e no be dey for inside church time wey this accident e happen. This ngongoro wey e carry on top e container, tori wey e enter for we ear talk say na brakes e craze, na so too steering sef sef for motor e spoil. One time driver e enter na for inside church. Na for seka why that wey see inside motor sef sef, motor sef sef e dey show say old age e don catch am. Na okada for some person wey dey work for corner wey motor e come so e chakara am so for back, as wuna dey see am. Northwest 368, motor sef sef e no get e own matricle number, whether na for before or for back motor, no matricle number e no be dey for dey. Plenty confusion e be dey for the motor for seka say wetin e make accident for corner gendarmerie place for Mboppi. Gendarme dem say na dem get for look all the case. Police dem too dey talk say no way, na we we get for look all case. E make am plenty plenty people dem be get for suffer for waka so for that side. Make we hear wetin wey some one padi man wey e sef sef e be shidon for side wey accident be happen, e talk for we. 6 so for go for side Mboppi. For before rain finish, and volant too don cut for inside. How don cut so, e take the two, e go set for now, come go downwards. Which driver for motor dey? E dey for cellule for Mboppi, yeah, for gendarmerie for Mboppi. E jam any person? Two people. No, no man, no jam no man. Jam only the motorcycle, no jam no man. Then which side person for motorcycle dey? E dey for magasin dey work. E don park for there. E mean say e no touch you? No, no touch you, no touch you. So na the accident that wey e be pass for Mboppi for church wey wuna dey see am so. Lucky say no man e no die. Now so we go take wuna enter for inside Mboppi market wey confusion sef sef e be happen for dey this morning time. Na for seka say wetin, na some two store dem inside the Mboppi market. Tori wey enter for we ear, e dey try for tell we say store e dey na family store so for that side for inside Mboppi, wey some other family people dem sef sef dem be get for come enter the store dem. According to tori wey enter for we ear, money wey people dem dey pay for inside the store, e no dey make am. So big big talk e be happen for inside Mboppi market for seka say wetin, dem no dey pay money for the right people dem, and e be be na palava say wetin, one family man e be get for pay money, e give am for other people dem. So e be dey na palava for lock the store dem for inside Mboppi market side. After wey e dey so, other family people dem no dey chop, so the family sef sef all dem be comot outside today for talk for the two people dem wey dem dey shidon for inside their store. Dem say na papa left store dem for back, so e be dey na palava for small fight wey e be happen for inside that side. So for seka palava money, rent wey dem dey pay am for the store wey e no dey meet up all people dem for family. So family sef sef e comot for come talk for people dem for that side say make dem lock the store dem. E be dey na big big talk, but anyhow we no be get fight. Na palava for follow for back for inside police, according to wetin wey e enter for we ear for this palava for that side so for Mboppi market this morning time. We enter now for inside politics. Country people dem, for politics side, we talk palava PADEEC, na party for Jean Dieu Momo, as wey dey call yi, Jean de Dieu Momo, as wey dey call am. Sabi say padi man, e don lost sotey 20 people dem. Yes, dem dey call yi na Jean de Dieu Momo, wey e dey so e don lost sotey 20 people dem for e party. All e party people dem, dem don join enter for inside Cameroon Renaissance Movement. Sabi say say na padi man wey e be be for before for sign among the 20 political party dem, say dem go tanap straight for Nkunkuma as wey vote for get new president for country e dey happen. So all the party people dem sef sef, dem say e no be ask dem before e be wan take that kind of commandia or decision. So one time, one time, dem talk say better na for dem for join Cameroon Renaissance Movement wey na Maurice Kamto yi party. So 20 party people dem for PADEEC, dem don cross carpet, dem dey just now with Maurice Kamto yi own party. This one e dey happen wey small time sef sef campaign e dey come, and sabi say dem sef sef dem dey vex after wey their own president e decide for go sign book say e go tanap strong for back Nkunkuma as wey new vote for get new Nkunkuma for country e get for happen for number 7 day for October moon 2018. So 20 people dem, dem don cross carpet. As so people dem dey cross carpet, SDF people dem sef sef, dem get their own thing wey e dey hurt dem for mind. Make we enter for inside SDF their own palava. SDF their own, e dey hurt dem na right for inside their mind. As wey vote too dey come, president for SDF for that side for Centre Region, e don talk say that pacha wey e dey ever happen all time wey president vote e dey happen, e no go pass again for this time. Wetin be SDF their own cry? Na say wetin? Make dem comot all place wey dem dey vote for inside presidency, for gendarme place and for inside chief dem. So people dem for that side for Yaoundé, president for SDF sef sef, e don dey show we all the place wey e put mark. So na place wey elect am, e get for comot vote place for inside dem. E move am na for place, e keep am for place wey all man e fit for vote. Dem dey try for talk say dem no understand for seka why wey Nkunkuma e go comot for go vote for outside. Then dem dey so so left place dem for vote for place dem like chief house, for inside gendarme place and even afternoon for that side for Makepe, na for Maturité side, dem meet up wetin? Dem meet up some die body for some pikin for 9 moon wey mami e born am, e throway am. Na for that side so for Maturité side wey dem meet up the pikin. Inside the same tori for this afternoon, we go tell wuna palava hospital dem. The other time we show wuna hospital for side for Mabanda wey dem abandon. This time we go take wuna too go just for corner for burial ground. Na for people dem dey sabi for Mabanda side, some hospital dey dey. Since wey dem make hospital, dem never use the hospital. E dey na for only inside fence. We go turn back for talk that palava too for back burying ground side wey dem put Kotobas, Mutumbu man for ground. We go tell wuna too this other palava wey dey happen, palava PADEEC, wey e don lost sotey 20 of e party people dem for inside Douala here. The party people dem dey vex for seka say wetin? Dem say their own president, Oga Jean de Dieu Momo, e no be ask dem question before e be go sign book say e wan tanap for back Nkunkuma as wey vote for get new Nkunkuma e get for pass for inside we country. Big pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say person wey e no get sense, if dem give yi ngrimba, e go only turn na kolo man. I say person wey e no get sense, if dem give am ngrimba, one time, one time, e go be na kolomental person inside this arraignment. Hon Etuge Divine for Isokolo for Limbe, na yi send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon. We glad say wuna don sidon for before tele for look wetin wey dey pass for inside country. We go start na for inside Douala here, na for that side sef for Maturité, as wey dem call am Collège de la Maturité, wey dem call am so, country people dem, for inside place wey dem call am say Bepanda side. Na for side that wey e dey so dem meet up some die body. We dey waka small small with Oga Ni John Fru Ndi sef sef, wey e sef sef be take we or Pa Fru Ndi, dem dey call yi na Fru Ndi for this side for Douala, wey e take we so we enter for inside the place. Na the pikin that, wuna no fit for see am, but na 9 moon pikin, 9 moon pikin, no be na say 9 years, 9 moon pikin wey some woman e born am, e go throway am for inside dirty place. Only people dey wake up for this morning time for meet up that pikin wey e don already die. Hand for pikin e be dey na for on top e head. We understand why we no be fit for show wuna that one for seka normal law wey e dey am. But we own country people dem, dem don turn na tori people dem. All man e dey struggle for take e own image. Sotey e dey go down sef for go film the pikin wey dem don meet up, 9 moon pikin wey e don die so for that side so for corner Maturité. Na mami this wey e own pikin don lost since, since. E don take opportunity say this pikin e don die, e dey beg that girl. Why e go manage kill pikin, then e go throway am? So e be dey na big big trouble for inside this palava for talk say e dey so. Some one dem dey wey dem dey find pikin, other one dem, dem don finish born pikin sotey dem no like am, dem dey throway am. So na the thing that wey e wake up people dem for that side so for Maturité side, na for Bepanda side so for this morning time for inside Douala here. Innocent 9 moon pikin wey dem don born am, throway am for that side so, country people dem. We go left pikin wey dem throway, we enter for inside palava for cargo dem. Better thing dem wey dem dey abandon, the thing dem dey rotten. We be first show wuna some hospital for that side so for Happy Camp for inside Mabanda. This other hospital wey we dey show wuna, this one e dey na for inside fence. Since wey dem make the hospital, no one man e never enter for that hospital. I say no one eye man. Na im wey people dem dey ask question whether this house na over money wey Cameroon get am, sotey e dey only go build na house, e don be na specialist for build na house, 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 country people dem, abandon the house dem wey dem no dey use am. Na another hospital this, just for corner place wey dem dey call am say wetin, burial ground for side for Mabanda, for people dem wey dem sabi am, place wey dem bury that Mutumbu man wey dem dey call am say Kotobas. Na just for corner dey wey e dey so, this hospital wey wuna dey see am so e dey dey. Since dem build this hospital, no one doctor e never enter for dey. People dem dey ask question. Wuna see the fence, no? The fence na boundary with burial ground people dem. You understand? Side for burial ground, e dey na for the other side. Then for this side, na the hospital. So na for tell we say e dey so, we country get money sotey e no know side sef for keep money. Na hospital that wey dem don make am since, dem no dey use am. The house e just dey so, dem don put gate, lock the house, no man e no dey use am. Minister for sick people, you go get better answer for give we inside this story. Why wuna dey make hospital, then wuna dey leave am, dem no dey use am? Na say the hospital land e no be dey na correct land? Na the big big question that wey people dem, dem never fit for answer inside this tori for this side. We never finish with Mabanda. We go so so talk palava for dirty for inside market. But this one na dirty wey e dey for corner something. Na the thing that wey e catch ambassador e eye. Dirty full up for inside market. Dem dey talk say sick for cholera e dey like say e dey. But people dem no dey so so hear. Even company sef dey carry dirty sotey today company never sabi say e get for comot people dem dirty. But the thing wey dey sweet me na say na only for corner dirty wey for Douala people dem like for make their business. You understand? Na for corner dirty wey people dem like for make na business. E don turn na normal country fashion for dem. Say any side wey dirty dey, dem must make business. You dey see the mami? You dey see mami dey peel banana just for corner side wey dem dey make dirty. People dem wey dem dey lazy, wey dem no fit buy banana go peel am, dem go come buy banana wey mami don peel am. You dey see am? Dem come buy am, then go cook am for house. Na for wusai mami